Chwla kaham mandi do. Hai, haino hai lamsogo no jotono ani video kwtalo. O toksa hinkhe bo Delhi ni oro ma phaio, tabuk hinkhe ang masong yango thangjak, thephung nahana hinwi phaijak. No nuhliya sal thangwi tongkha. Nwngno khakbai phunukgani. Hai, tok habla sa, tok, or tok toni ba. Iya, takhugo tang habai ase, boro hap tong hoise. Hai, mangnwi hapjak, iko. Bono khe theng bwswk rok se man tongkha iko. Ui, kere bika. Iko khagar hori hinai, khose hola phalang te. Khose hore. Ko duita, duita. O, koita karai kha, tinta karai kha. Kayang kaisa. Kan tero chajaknai ta. Thaisa. Hambai da, hambai. Nangwi kwlai khe ta khiklai tani. Chwla kaham mandi do. Omo hwnkha hwnkhe kaisa. Tei kaisa yango to de. Kukuini thaisa risino. Ang dwrwk khai chathu. Kukuino. Oi, kobor jamo. Abo, abo thaisa ma kheno. Amo phano, amo phano rwgwi ta. Ang o thaisa mukhung chanai. Thaisa hwnkhe mukhung chanai. Abo, abo mukhung chade. Abo tam da sa. Na khana. Abo khai hapata. Hapata. Omo khai, omo khai. Obo rohor si de bongno, thani no. Thongmani, thongmani. Ang tam chai tong, guess khaibai gadi. Phapat comment khaibai gadi ang tam chai tong. Kongrai wngmani khorang se buji tongma kheno norok. Ko ang tam chang khe koiphol, kisa rong wngkha ta, muna naikhe ang dudu. Hinkhe, cherm cherm belai kheno thogo. Ang norokno phunukgani ang kunu moso muso rwya do, sombai simi se chaui tongo. Ko belai kheno aram nangjago ang athwrwk chanani. Thaipung masong yang tumani miya o, hinkhe bono kormo tangkhani khe kisa ang tangkhuk naikhe bono ang tabuk iko tanwi akwi jotono, karibaikha bwchwlwi joto talugwino songnai mosola rok riwi khe iko mosola rok jotono ready khlaikha ang bono tabuk, paste khainani bagwi jotono, khugwi akwi ready khlai tongo. Hinkhe omo hai kheno chana muchungmani swkango chamani hinkhe kormo ya khomani interest nangya. Interest chasinano tangwi piyaj rok jotono ang paste khe rwbai sinai songwi tongkha. Sabo sabo mo hai khe thokjak ano kisa sabai di comment khai. Ang khe belai kheno thokjago mani slai phano kwbang khe chao thepungno mo hai khe mosola rwui songkha hinkhe. Moso hinkhe ang kepek rwliya, mosono ang haino raui rikha. Tei jotono, huli rwbaikha kepek haino. Mwnwi se tongkha, hai phano teibo kwran khaiwi khamsi khamsi khlaio ang ekdom, hor kom khaiwi haino muphrwi tongo ta. Khe bini loge ang tei tamo song hwnkhe iko, mo hwnkhe bwkhate, bono hwnkha hwnkhe ang baja khlainai, agi hwnkha hwnkhe to, baja bo chao bono, tei thok sara bo chai mano, hontali khaiwi bwtwi swkang boksawi elengcha rok songma hai khe songo ta. Bwtwi kom khe akara rok riwi. Hinkhe bono baja khainai, hinkhe tok bahan bo twi hai kisa ani logi ni hinkhe bono baja ser sinai. Fry simi khaiwi bono cha sinai mui songliya. Fry simi khaikha hinkhe mai ri chanani kaisa kainwi mai chana belai kheno aram nangjago. Hinkhe aboni bagwi ang mui songliya, mui hinkhe mungsa hamjakya tok bahan no. Tabuk hinkhe ang, ri iron khlai tongo. Mami songbai yaku baiwi. Omo buini bagwi supmani ri, choose piece ta, tolani bai sakani bai no una bo tongo set. Hinkhe bono ang subaikha khwnana phainani kok. Moni bagwi tini no ang iron khaiwi ready khai tonwi rwnai, nokno ang phunukgani tabuk bomo hai design rok. Iko simple system no tolani hwnkha khe obo hwnkha khe phwnangwi subi rikha ta attach khlaiwi yaktwk bai tola design khlai rikha ta obo oino jagani ari o no tongo design khlaijaknai hinkhe shoes piece iko omo hwnkhe sakani. Obo haino naithokya hai kankha khe belai kheno naithogo. Ri bo damni no omo motamuti hinkhe tolani khe iko haino omo hai ta. Palazzo system hai phano aswk kotor khlaiya. Obo hwnkhe ojon tongo ta. Ang omo hai khe mangno ang bwkhano chajago. Omo hwnkhe bwkhanaio khajaknai ang loge loge swnam namani. Laba rok bejal kwmai thangma khe saimaya, maya phuru khe pura maya no. Jesa phano paidi bejal khe kwmai thangbaio, norok bo da kwmajak bai please comment khai sabaidi. Clip rok, laba rok khe belai kheno kwmajago ang. Moni bagwi loge loge swnamwi nakha, eko ang khawi bo nakha. Hwnkhe norok jodi no mo hai swnamna muchung tongo, teibo design design tongo. Khana muchung khe norok order khlai di. Ang bai contact rwnani hwnkhe ani Instagram o norok follow khlai mano. Description o ang norokno link ri rwnai. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko phung kaham. Tini hwnkha khe omo hwnkha khe ang paiya tini o, ang just kwcharmani, obo hwnkhe ani bwkrajwkno sat subui rinai, o ri kuphurno hwnkhe, hwnkhe omo hwnkhe ang frock subnai, frock subphuru ang norokno phunukgano. Omo 5 meter nakha frock subnani bagwi, tabuk do kolomani bagwi sutini ri nango hai de ba. Hwnkhe ono ri rok hwnkha aswk, mane frock rok kanani hwnkhe kisa comfortable wngo koloma somoi rogo. Hwnkhe obo hwnkhe shirt subnai, Sunday shirt, mo hwnkhe ani maisani darani bwsajwkni ta. Hwnkhe mo bo bini no, mo hwnkha hwnkhe sutini duita subnai mo bai mo. Hwnkhe mo naithokjak sukha. Omo hwnkhe lace urna o rinai, lehenga ni urna, lehenga subphuru bo norokno phunukgano. Hwnkhe obo hwnkhe nugui mankha na pani puri. Borokno riphaio, chwng sahorwi riphaikha ta. Tak chalainai, chana muchung sukha, masa balok sukha. Hinkhe ang kongorai wngjakni bagwi teibo moso yokrok chana muchungwi tongkha ta. Hinkhe nai naimani aswk thoglakha hai. Omo Agartala ni wngwlak hai ma tongo. Saimanya ta, swngwi naikha khe saimansinai bo jagani dukan siya. Haiphano test khai naigrana ang norokno saono. Ang aswk haiphano thoglak hai ma tongo. Phung kaham jotono, tabuk hwnkhe phung aiwi bwchaui mwkhang sui phaidrop, tabuk hwnkhe khamta kaham kaham khe thai tongkha oro hwnkhe ba, ang khamta khakna hinwi nai tongo. Hwnkhe naidi bwswk khamta kaham kaham khe thai tongkha. Twi rok kwrwi hinphano bwthai le kaham kaham no, hwnkhe ang khagrana tabuk. Ko aswk mankha, kwbangma mankha. Mo tin phati, char phati phano chai mano gudok rok hinkhe. Tei naigrana kho, mo ang tini sora songjaknai songjaya saimanya kho. Hinkhe adino thepung khaklaimani muphun chana hinwi khe omoni bwchwlwi no bo iko munkha, chai paikha, hinkhe omo bai omono simi songna hinkhe bo thoglak kahai ma tong khe ang tamo songjakno naigrana, gudok chana hinphano oino rok tongkha hinkhe teisa thogo ta. Hai de ba sejana tongo, hinkhe tomato, hinkhe tomato no chakhinai khlai sinai, sejana no hwnkha hinkhe, hinkhe mamwi songna swkang ang bithi chanani bagwi rom pheno hwnkha hinkhe ang suwi nakha chini, hinkhe som kisisa, hinkhe ono ang tabuk chawi mane breakfast chanai ta, o chabai bithi chabai hinkhe ang mamwi songsinai. Hinkhe omo hai rok bai sob cha sabai dana kisa sab sab thokjak bai ang khe omo hai rok thokjago si. Hinkhe tei mai le chajak chajakya saimaliya, hinkhe mamwi songmani yago bai tabuk hinkhe ang bank o kisa habwi akwi masong yango thangnai, ko paper o hwnkha khe khamta dajak, obo hwnkha ang chaliya, ang borokno no risinai mamwi song rok bagwi chalai si thung. Eko songmani khe bongni yango. Kisa mwsa phunukgwi baba. Do. Mwsala kisa. Kisa mwsala do. Buino bo nukna kirijago. Omo bwrwi da chwla sabai do. Norok. Guys, norok kisa sabai di. Bo bwrwi da chwla. Bwswk chajak kha bo, aska swnam wngjak ang bai. Ang phaikhe ang kheno bo daily ani urna no omo hai khe kano, ne bwrwi rokni mwsamung tei kanmung no hwnkhe belai kheno bo chajago hai se. Tori bahai jani no saimaliya. Ko haino hai nogo phai sokpaijago kha, masongo kisa habwi haikha, bank o bo kisa habkha. Hwnkhe aboni pore eko tabuk ice cream chana muchungo hinwi, chalaina bagwi chwng achuk laijak. Hwnkhe satung bo tamswk tungkha, sasi lab kwrwi kha. Tei tam tam pai tubu wngkha iko. Omo hwnkhe nail polish kaisa paikha, tei nail polish saka phuljaknai kwchwng jat. Hwnkhe ketai rok mwnam tabuk, tabuk to hai doba kolom twini bagwi hwnkhe ketai ni bagwi. Hwnkhe obo hwnkhe colour, bwkhani kisa colour ri naigena, amo colour da wngno siya. Iko ang frock suit no hinwi samani, omo hwnkhe tola bwkhakni ta, tola bwkhakni iko bwchangni kwchwi hwnkhe subaijak no, hwnkhe omo hwnkhe sakani iko subiya ko rajak. Omo khe bwskango thepanai ang, bwskango, gola bwskango thepanai ta. Haikhe o frock no ang tini norokno complete khe phunuk manliya. Next vlog o nuknai. Tei belai belai kheno hambai choya kari ani vlog no nai tongmani.